Si, Carmichael, danki pa e oportunidad. Mi ta kere awe nochi Unistars no ta un Unistars cu m'a mak mee full un aña. En berdad mi volantenan hopi slap awe, mi ta kere di dos tempo toch nan a pick up, pero net mi ta kere net un tiki laat. Y berdad, volantenan hopi hopi slow, ja, ta partinan di wega. Mi ta kere prome cu wega mi wedstrijd bespreken, m'a bisa United su sterke punt ta parti mei y bo ta wak back. Kere United si bo ta wak un donan e winning spirit ta hopi mas halto cu di nos. Y ta un bon wega. Ke men United a demostra pakico nan kier caba prome lugar. Kere nos tambe full aña nos a nos ta tin nos meta dilanti. Y ja, awe ta un wega pa bay cu victoria, pero jammer genoeg no a pasa, pero nos tin un next wega. Mi ta kere mentalmente, mi ta kere guys nan ta bon prepara y mi ta kere next wega sigur sigur nos ta bay cu victoria. Ma awor cu bo bay den ronda di 4, tur hende sa esey, kico bo ta wak, bo tin cu bisa, tin cu bay haci algo hopi rapido pa cambia e mindset pa sobre ta birando 3 aña sigui caba ta yega na liña pa no ta logra e objetivo. Ke men awor cu algo mester tuma lugar cu mester por cross e line men ta bisa. Si, mi ta kere keda nos un par di dia, mas mi ta corigi Carmichael, ta un partido so keda nos. Ke men ta djaluna awor aki, dor cu nos a caba di dos lugar, nos ta bay topa Jong Aruba y aki keda nos un otro final. Ke men ta un wega e ganadornan automatico lo promove pa Division Honor. Mi ta kere nos ta bay back den nos seno, ta kere hopi bo no por bay train mas, pero mi ta kere sigur nos lo bini hunto, sigur repasa lo cual a pasa we y mi ta kere full focus back pa djaluna o cu ta e mes, ke men un par di dia, ta kere un campeonato basta largo door di structura, nos a caba bin di 10 wega, awe hungando e di 11 y mi ta kere djaluna, mi ta kere e mindset mester cambia y manera ta bisa Unistars tin 3 aña net niet na no ta make it y mi ta kere hungadornan a bin cu un meta aña aki y bo ta wak back den campeonato. Ta kere nos a draai un bon campeonato. Lastimamente ultimo wega awe no bay, pero mi ta kere como coach mi ta asina confiansa den hungadornan, e grupo ta grandi y manera m'a splica, mi ta bay back den escena, nos ta bay papia over di esey y djaluna mi ta bay kere fanatico di futbol Pos Chikito en general lo bay wak un otro Unistars y sigur cu logra meta.